Cara menghilangkan batuk kering. Menghilangkan batuk kering dengan batuk. Ya, itulah cara saya menyembuhkan batuk. Ini sudah saya buktikan sendiri juga. Anggaplah batuk itu disebabkan oleh bakteri atau mungkin kuman. Jadi salah satu cara menghilangkan bakteri atau kuman itu dengan melakukan batuk berkali-kali dengan tujuan mengeluarkan bakteri atau kuman itu. Cara melakukan batuknya, batuklah kira-kira 10 kali, lalu meludahlah. Dalam setiap 3 kali batuk atau 10 kali batuk meludah dan berkumur. Setelah itu berkumur memakai air putih yang hangat kuku secara berulang-ulang. Lakukan cara ini hingga 3 kali. Ingat, selama proses ini Anda dilarang menelan air ludah atau air liur. Lalu setelah cara tadi selesai, ambil asam jawa kira-kira 1 sendok makan full dan bijinya dibuang. Lalu direndam asam jawa itu memakai air panas kira-kira 100 ml. Aduk sampai mengental. Ketika hangatnya siap untuk diminum, minum dan telan juga ampasnya. Jika Anda melakukannya dengan benar dan serius, seketika itu juga batuk Anda hilang. Jangan lupa ya, video ini dibagi. Sekian.